Кхоана доагӀача къематден чу саг шийна дийзача хӀаманца, шийна бийзача нахаца хургва шоана, йоах. Дуне дийзадий хьона, дуненца хургва хьо, а дуне мича гӀоргда хой хьона? Дуне дӀадоал. Дунен моттиг яц ялсмален чу. Дунен да иблис да. Иблисо маьхьшар дӀаэтта, аргда, йоах, пайхамара: «Ва нах, хьажал, аз аьннадарий шуга, аз яхар аш дой, ер а хургда шоана, ер а хургда шоана, ер а хургда шоана, къонах хургва хьо, сий долаш хургва хьо, шек дӀахила веза хьона, дунен чу къонах хуле, ахартен чу къонах хургва хьо, укхаза яьккхар цига я хьона. Аьннадарий аз шуга, аьнна, оапаш бийца баша аз». Иштта хьайоах пайхамара, аз оапаш бийца баша. Бакъ дац шоана аз шуга дийцар. Аз шуга хьадувла аьннадар шо хьадаьхкар. Аз низагӀа даьхка дац шо, хьадале хӀанз. Цунна шийца гӀаддолаш хӀама хой. Дала аьннадарий шуга, аргда цо, йоах, хьалхагӀа: «Аз яхар даьчоа ялсмале я, яхар ца даьчоа жожагӀате», аьннадар, бакъ вар шоана Даьла. Цо яхар даьчоа мара ялсмале яц, цо яхар ца даьчоа жожагӀате я. Аз-м оапаш бийца бар. Цо оапаш бувц. Дера чӀоагӀа да-кх шайтӀа, оал, дера да-кх шайтӀа чӀоагӀа. «إن كيد الشيطان كان ضعيفا», йоах Дала. ШайтӀа мекарло чӀоагӀа мичай? БисмиллахӀ аьлча дахар, АлхьамдулиллахӀ аьлча дахар, АстагӀфируллахӀ аьлча дахар, ла илахӀа иллаллахӀ аьлча дадар, хьона Даьла дагавехаш дахар. Дац хьалхашка шайтӀа чӀоагӀа. ЧӀоагӀа ва Даьла. ЧӀоагӀа я Даьла цӀи. Цу хӀамал товсале, цу хӀамал товсале.